Dang Hyang Dwija. Sabada. Inggih. Riwau sakadi asapunika buat panglungsur Ida Dalem. Raris Bagawanta Purine Ida Bagawan Dwijendra ngwentenang wiakti atur. Yan punika indik Gusati. Wahum Dewa Nanak Prabu. Yen wiakti sakadi asapunika, pakedeh pakarsan Dewa Prabu. Bapa mangkin manyelek. Inggih, inggih, inggih. Ngrajadana Dewa Prabu riin, banggiang titiang mangkin nureksin napi ane ngawasanayang. Dang Hyang Dwija. Raris. Nah, lan rakat wiakti sungkan kayun Ida Dalem ngawasanayang Bagawanta Puri Ida Bagawan Dwijendra wiakti ningkesang pisan pikayun mapidabdab kangan Ida. Nunggalang adnyana wiji. Ngawasanayang Ida anake lingsir wiakti nincapang jnana dasaksara kinempel dados pancaksara, pancaksara kinempel dados triaksara, triaksara kinempel dados ongkara tunggal wiakti kangan Ida Dalem. Tur kapangu Cina Duh, Dewa Ratu Agung, malarapan antuk wiadnyanan Ida anake lingsir. Rikalaning Ida nyinengang pikayun wiakti sakadi kelir wenten ring ajeng Ida, sakadi kawentenan wayange, sida tinglas wiakti kaaksi antuk Ida kawentenan ceciren, ceciren ane ngranayang wiakti kaon kawentenan ring Puri Gelgel. Raris Ida mawacana. Risasampune kauratiang kasiksa tan ja kalih siki kantos ping tiga katletekang ya kawentenan cecirene. Risampun sumeken ring kayun Ida wau raris Ida anak lingsir ngawentenang atur ring Ida Dalem. Rin wénten anak lingsir. Pamekasnyané ring ciri-ciriné punika, tinglas kacingak antuk Ida Maha Resi, wénten kawéntenan anaké lingsir sané sida kauningayang. Mriki rauh Brahmana keling. Kaucap. Duh, Déwa, Déwa Prabu Anggara Déwa. Duh, duh, duh. Né tinglas cingakin bapa, duh wénten anak lingsir, duh kilu rauh ngamaranin jagaté déwané riki ring jagat Besakih, tur maning tan ja tios papasih Ida, Ida Brahmana Kalingga. Brahmana keling punika. Inggih, manut taler ring panureksan titiang, sané kabaosang sané mapapasih Ida Brahmana Kelingé punika kasujatinnyané Ratu Sang Prabu Anggada Déwa. Semeton Gusti. Yukti. Kawiaktiannyané, to anaké lingsir sané mapasadnya Brahmana Kalingga. Tan ja wénten tios wantah kantun paiketan pasemetonan Déwa Prabu. Katunduk. Olih panjak. Nanging ké kasenang kaonan pisan Déwa Nanak Prabu. Pangrauh Ida anaké lingsir ngamaraning jagaté Déwa, disampun rauh raris niki, tan ja polih panyanggra kawéntenan Ida, jeg wantah katundung katitik kabayang-bayang antuk panjak Kori Ratu. Lautang pendakné. Mangkin. Nah, ri tepangané mangkin yén wiakti Déwa Prabu mapakarsa pang da gelis wiakti mawali jagat duéné tan sué puniki nandang kalaran, nandang kabiahparan, yén dados panglungsur titiang tua, anggén Ratu Bagawanta ring puri durus pendak-pendak Ida anaké lingsir digelis. Hidup. Samalih nyén Déwa Prabu. Tuh, di siastun I Ratu akéh madué bagawanta, akéh madué sulinggih riki ring puri Gelgel. Kémaon yén dados tunas titiang, risampuné pendak Ida Brahmana Kalingga, Ida nyén aturang pang muputang yadnyan I Déwané. Janten kerta jagat rahayu. Samalih nyén anak Prabu manut panampén bapa anggoné Déwa Bagawanta di puri, ada kleteg, ada ané rasang bapa, duaning Ida nyén ané ngah pamiduka duk riin, Ida ané nibakang ané madan merana, yén ba Ida raris tu titahang Déwa, maripurnang muputang yadnyané Déwa, bapa yakin, bapa percaya sanget pesan, tu kal tepuk Déwa jagat ané madan kerta. Ida dalem suksma pisan. Duh, Déwa Ratu, inggih Ratu Ida Dané pamirenga sareng sinami, riwau sakadi asapunika atur Bagawanta. Makenyem wiakti Ida Dalem, tumarasa marasa suksma, ledang wiakti pikayun Ida pramangkin. Nita panjak kudu. Manut raris papekon utawi titah Bagawantan Ida, wiakti Ida Dalem tan ja malih majantos, digelis, digelis wiakti Ida nitah panjak Idané makatahnyané kutus diri. Mendap mundur Wiakti teges pisan daging papekon Ida Dalem ring sang sané kautus katah nyatus diri, mangda nyesida menak nuntun kadi anggan Ida Brahmana Kalingga. Brahmana Kaling Utama. Dadosné manut taler ring pawisik Ida Bagawanta, napi kémawinang patut kapendak, mangda katuntun duaning Ida Sang Maraga Brahmana, wiakti ané sida pacang maripurnang jagat Idané.